Daamid ja härrad, poistüdrukud, teekordesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on Levelev iganädalane podcast. Mina olen Sten, minu kui mikrofoni ümber nagu ikka Allan. Tšau. Ning te kuulete, vaatate saadet numbriga 345. Ole, ma olen upp, jaa see. kõik läks sassi. Peaaegu, jõudsime. Nagu juures olevalt pildid, kes vaatavad videoversiooni, saavad näha. Need, kes kuulevad audiot, seda kuulsid ka. Ragnarit taaskord ei ole. Sel korral on siis Pöf see, kes nõudis vabandab ohvri. Välja. Kes vabandab välja. Ja ühtlasi ka videonurk on ka sel korral teine, sest stuudios on natukene mõned ümber muudatused teht. Homseks võtteks juba paika pandud asjad. Ja kuna üks osa... Meie saate, tänase saate sponsor... Ära ütle seda. Ja, sest me ei saa teha seda... me ei saa teha saadet niimoodi, et seal on mingi suur kõrvitama plakat, mis ütleb mingi ühe firma nime ja siis me ei saa sellest midagi. See ei ole aus. Nad ise ka veel ei tea, et nad on meie sponsorid. Ja, see oleks nagu väga veider. Huvita, kas raudselt on sellel mingi case, kui ma lähen teen mingit reklaami. Jah. Võid saada trafi. Anyway. Trafi ei saa me loodetavasti aga selle eest, et kommentaare jäätakse meile ja me neid ette loeme. Tavapärasena on meile laekunud meil. No nii. Ja selle autoriks on Andres. Ja kes kirjutas nõnda moodi. Tere Level! Seekord pean alustama oma kirja enda sõnade söömisega. Jut käib ilmselgelt viimasest suurest mängust Forza Horizon 5. Mõni saade tagasi seadsin uue Forza kvaliteedi kahtluse alla, aga pean tunnistama, et hoolimata sellest, et oman kolmandat ja neljandat osa, ei saa kuidagi vaadata mööda viimasest osast. Kõige suuremaks edasi hüppeks võib vast pidada ajastule vastavat graafikat. Kõik need peegeldused ja visuaalsed erinevused asfalt teel on väga hästi tehtud. Paneb imestama, et isegi rõhku on pandud esiklaasile tekkivale peegeldusele vastavalt päikese suunal auto suhtes ja kaardil olevad kõrvalised majad omavad ka interjööri, mis näitab seda, et nad on pannud isegi kõige kõrvalisematele detailidele tähelepanu. Aga sellegi poolest minu silmis on sellel mänguseerial üks suur puudus. Nimelt, mida ma teen nende miljonitega ja autodega, mis seal mängus saab? Jah, saan aru, et saad osta endale suvalise auto ja maja, aga nagu midagi jääks puudu, või siis võiks selle uue maja ostmisel olla mingi suurem eesmärk. Üleliigsete autode küsimuse on nad päris huvitavalt ära lahendanud. See, et saab jätta Barney, ehk siis küüni, Barn Finds on seal autos, või tähendab mängus, saab jätta küüni enda garaasist suvalise auto ja kellegile edasi kinkida, on lahe süsteem. Aga ikkagi raha, kui nad leiaksid uues osas ka rahale mingi suurem eesmärgi, siis oleks mäng vist täiuslik. Mitte, et see hetkel halb oleks, see lihtsalt minu isiklik arvamus. Kokkuvõtteks võib öelda, et Forza suudab üllatada ja Forza, sest see on ametliku Twitteri poolt ka kinnitatud. Forza suudab üllatada ja teha häid mänge, mida on lõpus seltskonnaga mängida. Usun, et sobiks aastamänguks kindlasti vähemalt minu aastamäng on ta küll hetkel. Aga Stenile Allanile väike soovitus, kui Ragnar jälle hilineb, siis karistuseks enne muksest sisse ei saa, kui joogid on kaasas. Kõlaks kui austiil. Te ootasite enne tema järgi ja hiljem saate tasuks head jooki livistada. Polegi tegelikult ammu kuulnud saates purgi avamist. Ei või enam vist. Aga saatest veel nii palju, et uus laud ja kaamera, uus koht toob ilusti kõik saatejuhid välja. Ei ole enam keegi kuskil peidus. Hea töö jätkake ikka samas vaimus ning ei saa soovimata jätta selle esimese külma taustal tugevat tervist. Andres. Aitäh. See oli hea. Jah, purgi avamise kohti nii, et vast ei hakka. Võibolla kui kunagi kodus teeme enda nelja seina turvalisest keskkonnast, siis saab. Ma tahtsin öelda, et need ajad jäävad kontori, meie oma level ühe kontori aega, yeah. Kus me võisime teha, mida me tahame. Ja ma arvan, et nagu, et aasta lõpul sampapudeli võib tõenäoliselt avada, seda on tehtud siin enne ka minust. Ta see sampapudel võib ju õlu ka olla. Jah, aasta lõpu õlu. Sest ju niimoodi. See Castel Rouge või mis on, ja siis see on. Raputad. Jah. Ja siis vaatab, kuidas kogu pudel tühjaks jookab. Ja. Callback. 200 saada. Oli vist 200. Okay. Kus sujuvalt lihtsalt see kork tõusis. See oli hea klipp.
see oli hea moment. Peaks minema tagasi vaatama, YouTube ju lubab neid klippida neid asju. See Martini reaktsioon oli minu meest ka suht, jah. Tükke. Oh hei! Oh jah. Anyway. Discordi jäeti kommentaarid. Kas sa võtad need äkki, et või vähemalt esimese neist? Võtta, esimene oli Tonisim. Tonisim, jah. Kui Ragnar rohkem heitmeili tahab, peab ta ilmselt lihtsalt rohkem saates käima ja saates osa võtma, mitte lihtsalt telefoni passima. Jah. Kus juures ma ei ole täheldanud, et Ragnar nagu nii tihti telefoni passib, aga vist ju siis passib, ma ise vahepeal vahin ka, aga... Ma tavaliselt monteerin, siis vaatan mingi, klõpsin läbi neid, otsin neid screen ja siis vaatan mõlemad kuredi scrollivad telefoni. Jah. Jah. Mhm. No selles suhtes jah, et Ragnar... Tuleb veel edasilt. Läheb või? Jah. See lässi oma või? Ei, aegajalt. Jah. Õige, ma vaatan hetkel lihtsalt ise Discordist. Ma tokinustasin lahti. Aegajalt eraldi saadet vaja, kus ta personaalseid kommentaare läbi käib. Jah, selles suhtes, et Ragnarile peaks jää vist kõrvale panema. Personaalsed asjad tuleks vist talle eraldi, kus ta siis istub häbiposti ja hakkame neid lugema. Ja vastama nendele. Spetsiifiline episood, Ragnar episood. Just. Tonissim kirjutab veel lõppu sinna eraldi seisva teksti, et Dragon Keep ei ole küll vist midagi, millega Borderlands 2 puhul tutvus teha, ajalt mingi paar story spoilerit saad muud seost ülejäänud mänguga ja sisuliselt pole. Tegelikult ma just vaidleks vastu, et seal on liigagi palju sisu selle ülejäänud mänguga. Et sellest, seda nagu seda komplekti nautida, siis sa peaksid just rohkem tuttav olema sellega, mida see seeria pakub, mitte nagu ainult see mäng. Lassi kirjutas prohvetlikud sõnad, jah, Ragnarile midagi kirjutada on puhas loto, enamus, mis mina talle kirjutanud olen, on lõppenud sellega, et teda pole saates. Just. Nii et Lassi süü on kõik. Ei ole. Lassi tegelikult kirjutas Discordi veel selle, et kas ma vihastasin Ragnari peale ka, kui ta eelmisel nädalal ohkis siin. Nii ja noh. No nii. Võt, oppis sinu, et süüdlane. Ja Fim Conte kaltkriips, Friiki kaltkriips, Meer, nagu kuredi Eesti film. Mitu surmaähvardust Ragnar on reaalselt saanud? Või saatnud? Ma ei teagi, mis sa tahad küsida. Ma arvan, et palju ta saanud on neid. Äkki mõlemat. Ma arvan, et noh, ta on ju siin saatnud kohtadesse. Äkki on surmaähvardus iga saatnud. Väga võimalik. Ei tea. Ei tea, selles suhtes, et Ragnarit ei ole, jääme vastuse võlgu, aga ma arvan, nüüd on palju. Tõenäoliselt. Igat pidi sisse ja välja. 20 vähemalt. Nädalas. Sisse välja. Sisse välja, lihtsalt. Lihtsalt kredi pumpab läbi neid. Tal on see eraldi, vaata, Gmaili konto on tehtud surmaähvardused.gmail.com ja siis tal on inbox ja outbox on kogu aeg mingid kirju täis. Aga ta vaata, et ei tee ise surmaähvardusi, ta ei viitsi nagu koostada neid, aga siis ta võtab kellegi saadetud versiooni ja saadab kellegi kolmandale edasi ja see jätab mulle nagu tema oleks teinud. Ta on see nagu see vahe lüüs nii-öelda, mis siis nagu lihtsalt edastab kellelegi. See on good old recycling. Jah, need olid kommentaarid sel nädalal, jätka neid igale poole, podcast@level1.ee, meilile, Facebooki, Discordi ja õhtulehe anonyümsesse kommentaariumisse. Ma kontrollin igaks üks üle, et ega ma midagi kahe silma vahele ei jätnud, kuigi mul on tunne, et seda ei juhtunud. Jah, see kord ei ole 50-aastased või enam vanuses härrad prouad sinna sattunud. Jah, viimane kord, kui see juhtus, oli 14. oktoober saatel. Nii et natukene on... Battlefield 2042, jah. Nii et vahepeal on natukene vette merre voolanud. Iga tahes... Mängud. Räägime mängudest. Alustame... Kuna meil on vist nagu nii kõik ühesugused. Välja arvatud üks suur teos. Jah. Aga alustaks sellest kõige nukramast, ma arvan.
Sa mõtled sellest kõige paremast ja kvaliteetsemast uusversioonist nimega GTA trilogi? Grand Theft Auto, kõikide eestlaste lemmik mänguseeria, selle kõige uuem üllitis GTA The Trilogy, The Definitive Edition, mis iganes veel. The shitfest. Olge mausud, ei vääri teie raha, see on täielik rämps, hoidke sellest eemale. Ja, palun ärge nuumake suur ettevõtet ja ärge oske seda lihtsalt, te olete väga õnnetud selle mängu ostmise järel. Mm. See näeb kredi, see visuaalne stiil oli nagu selline so and so, et teatud piltidel nägi see nagu okei välja, osadel oli ta ikka nagu täiesti kohutav. No ütleme niimoodi, et GTA 3 puhul ma algul olin küll siuke, et vau, wow, see näeb päris hea välja. Ja siis GTA 3 nägi suht rämps välja alguses. Natukene tead ei ole, selles suhtes ma tagasihoidlik vabandust. Ütleme niimoodi, et ma panin Steamist installisin üks päev oma arvutile GTA 3, selle originaali. Ja ma ütleks, et see GTA 3 nagu nii kohutav välja ei näinud, et nägi isegi nagu hea välja võrreldes sellega, kui ma seda San Andreast Xboxin mängisin, mis nägi nagu ülevõõvatud sit välja. Jah, ma ei tea, mis, mis seal juhtus selle teose eest vastutab, mis oli Grove Street Games vist, kes on valmis vorpinud ka kõik need GTA mobiiliversioonid. Ma saan aru, et vist portid alati tegi ju konsoolidele telefoni variant. Jah, jah. See on see praegune Definitive Edition triloogia põhineb mobiili mängudel. Täiesti kohutav. See on ikka päris huvitav. Ma ei mäleta, kas vaatasin just eile või üle eile seda kuredi ma noh, mis ta on see Digital Foundry? Digital Foundry, jah, seda video see kuredi ma GTA 3 kohta see oli ikka päris rits, mis te rääksid, et mingi oma mootor oli kunagi alguses ja nüüd on Unreal 4 või? Vist oli, jah, niimoodi. Et originaalteos on jah, täiesti oma eraldiseisva mootori peal ja siis vist need jah, telefoniportid siis tehtigi Unreali peale või midagi siukest. Et nukker seis. Ei tea. Ma mängisin natuke seda San Andreas algus, no mingi tunnike paar võib olla või. Esimesed missioonid jumal tänatud lähevad suhteliselt kiiresti mööda. Jah. Millest ma üldse aru ei saa on see, et miks kurat on kõik autod nii fucking läikivad see on nagu see tekitab sellist veitsa õvastavad tunnet, et kuredi nagu nii imelik on ja miks näevad inimeste käed välja nagu koprasabad? Seda ma ei ole isegi täheldanud, sest ma olen nagu sellega arvanud, et need käed on nii kui niisugused ebamäärased. Jaa, vanas versioonis ma mäletan, et oli vist see, et seal ei olnud vaata sõrmend nagu eraldi tehtud, vaid seal hoidiski tüüp kogu aeg kätt midagi. Ja siis kui nad tegid selle mobiiliversiooni, mille nad, noh, nagu see, mille nad portisid siis 360 PS3 peale, siis seal olid ka nagu sellised defineeritumad sõrmed. Jah, ehk siis kui ma nüüd mängis, noh, ma ise ei ole PS3 ega Xbox 360 varianti mänginud, aga minu jaoks oli see üsna rõlge. See nägi nagu veel jubedam välja kui see, et sul on nagu kokku animeeritud käsi, kus sõrmed ei liigu. Kõige suurem probleem, mis ma nägin koha alguses San Andreas tööle panna, see oli see, et kontrasti ja heledusega on totaalselt peetis selle mängus. Ma pidin kontrasti totaalselt maha võtma heleduse täiesti põhja keerama, et midagigi ekraanilt näha. See oli nagu ikka väga veider. OLED teleril oli tsipa parem, aga ka mitte nagu päris hea. Plus see, et see fucking kaadrisagedus on kohutav. Sa eeldaks, et selline mäng nagu uuel riistvaral võiks hästi osta, aga see, ma ei tea, ütleme niimoodi, et Xbox Series X-i peal ma täheldasin väga mitmes kohas seda, et sul nagu kaadrisagedus langeb alla 30. Ja see ei ole nagu kuidagi moodi aksepteeritav, sest nagu ma ei näe, et seal nagu visuaalselt oleks midagi nõudlikku plus see, et nagu kõik see üleend ei ole ka, ei tohiks nagu väga nõudlik olla, et
ma ei saa aru, mis seal nagu valesti läks. See on natuke kuidagi veider ja, et teoreetilisel tasandil need masinad ei tohiks sätas olla, aga siis seal on juba nagu arendajate kapsaade läheb see, et kui ikka ei, Series X ei suuda sul korralikult jooksutada. Ja... See ei ole isegi anti Xboxi, ka PS5 peal on täpselt see sama probleem. Ja mõtlengi, ja. No, et lihtsalt kui nagu sul on nagu suke, võtsin Series X lihtsalt, sest noh, uh-huh. nii-öelda kõige võimsam masin. Ma lihtsalt igaks üks üritasin elimineerida selle, et mängi PS5 peal. Ja. Pärast kommentaari. Mängi see. PC peal, kus algus ei saanudki mängida. No aga seal vist see ka väga hästi ei jookse, ma ei tea. Ei tea, vist ja miks on sellisel mängul üldse vaja eraldi mingid performance quality neid optioneid, ma ka ei saa aru päris mm-hmm. täpselt. Lihtsalt tehke mingi default, kus on näeb ilus välja ja jookseb hästi. Jah, selles suhtes, et ma ei tea, kas keegi mängib kunagi GTA-d ja see vaatab taevas, see vaatab, kurat, nagu need pilved ei ole piisavalt lopsakad mm-hmm. let me create turn up the quality mode, paneme 4K-se. Oh! Eriti vana GTA puhul. Ja. Et, no, selles suhtes, et ma ütlen sul lauset, et ma suutsin täpselt kaks missiooni ära teha, siis ma pain selle mängu kinni ja tegin uninstalli. Mm. Sest... Ma ikka jooksin päris korralikult. Ma natukene tahaks veel seda proovida. Mm-hmm. No, sest enam vähem on okei see mängitavus. See juht tegelase juhtimine nagu see on jumal okei. Okay. Mm-hmm. Et selle nad on nagu it's suutnud, decent. Ja, selle nad on nagu hästi teinud. Aga kõik see muu sinna ümber plus see, et kui sa vaatad, kuidas vihma seal sajab ja oi blin, õige, ma unusin selle ära juba. Ja siis kui sa silla alla oled, siis läbi silla sajab täpselt samamoodi. See on ikka rets rõvedus. Mm-hmm. See on nagu kõige kohutavam asi üldse. Ma ei tea, kuidas ta saab. Ma isiklikult loodan, et nad võtavad selle mängu hetkel üldse maha ja teevad selle asja korda. Ja siis, noh, kes ostnud on, siis ise saavad valida, et kas tahad refundi või saavad siis mingi hetk uuesti nii-öelda. Ma ei tea, kas need kotid piisavalt. No kuna tegemist on Rockstarsiga, siis äkki ei. Mm. Või Take Two. No Take Two, jah. Jah. Selline... Ma ei tea, samas Take Two ju juht hiljaaegu ju julges küll kobiseda pangi ja nende ja, siis tuleb siuke krap lihtsalt välja. Issand, kui piinlik, kes ja. Teeb cyberpunki, kes laseb välja mängu, mis on saast, mm-hmm. tihki enda mängud lõpuni korralikult, come on. See oli suht samas ajaaknas, kui see remaster vist välja jõudis. Mm-hmm. Ei tea. Ühesõnaga, no, õnneks on see, et San Andreas ei ole nagu väga minu lemmikkeete, aga jah, selles suhtes, et see 60 eurot jääb hetkel küll minu käes saamata neil. Mm-hmm. Sest ma väga lootsin GTA 3 ja Vice Cityt mängida. Hetkel ei. Mul on ka selline tunne, et need ülejäänud jäävad vist nagu mängimata. Mm-hmm. See on nagu kurb. Aga noh, mis teha? Ei viitsi nagu toetada ka siukest rämpsu. No esiteks toetamine, teiseks on olgem ausalt 60 eurot ikkagi siukse pahna eest on tipa palju. Mm. Et noh, tegelikult isegi see, et kui ta oleks nagu tip-top kõik olnud, isegi siis on nagu veits palju. Et 40? Jah. Või müügi eraldi neid, ma ei viitsi kõiki kolme mängida. Jaa, selles suhtes see oli ka veel täiesti totter, et sa ei saagi ühtegi mängu eraldi osta. Peadki selle nagu 60 euri välja köhima selleks, mm-hmm. et kas või seda ühte mängu saad mängida. See raamatupidaja, et ei viitsi sulle arvestada eraldi. No see tüüp ostis siin Vice City, see ostis kolme ja San Andrease, mm-hmm. see ostis lihtsalt San Andrease, see mängib üldse Game Passis. No, pange lihtsalt kõik komplekti. Ma ühe asja viitsin veel siit välja filtreerida mm-hmm. selle Game Passi oma. Aga jah. Plussi oma. GTA nagu ei, pigem ei. Pigem ei, jah. Ja... Ma usun, et see on juba otsustatud, et peale mängude sektsioon, et on kõige viimasel kohal. Jah, siin ei ole isegi nagu... Siin ei ole mingit mõtlemist. Hoidke eemale, hoidke GTA-st eemale, see mäng on halb. See mäng on ikka väga halb. Hoidke GTA-st eemale tänase episoodi pealkiri enam vähem, ma arvan.
Jah. Millest ei pea heemale hoidma, on Halo Infinity multiplayer, mis värskelt nagu nüüd päev enne salvestust ja interneti avarustesse jõudis, kuna tähistati Xboxi 20. sünnipäeva. Just. Halo on selle konsooli jaoks väga oluline seeria ja maskott lausa ja miks mitte siis tähistada seda beta versiooniga. Olgem siiski hea täpsed. Kuigi sa saad juba mingid seasonid mängida ja mingid asju osta seal. Aga see on beta. Ja. Nagu kuskilt meil läbi käis, siis see on vist see just in case, et kui midagi nagu halvasti on, et siis ei saa keegi kobisema ka tulla. Ühendusprobleemid, see on beta. Glitchid, beta, sorry. Nagu. Samas... Maksad 50 eurtsi ja siis ei saa mitte midagi tagasi nagu beetis, sest mingi tehniline probleem. Ja. Sorry, beta oli. Nagu. Aga samas, nii palju kui mina mängisin, ei täheldanud ühtegi probleemi. Võibolla, mis veits häiris, oli see, et mängu ei leidnud kohe kiiresti. Et juba kuidagi nagu uimane oli see mängu otsimine. Või tea, mul nagu nii palju probleemi. Ma tegin mingi paar tükki. Esimene oli mingi see, domination versioon nendel. Ja kolm punkti siis vallutad neid ja siis teisena proovisin seda Capture the Flag ja Capture the Flag mul üldse ei meeldi mängu laadina, nii et see ei läinud hästi. Esimene läks hästi. Mina proovisin 8-8 lihtsalt Team Deathmatch ja siis proovisin seda, kus sa pead neid mingid powerbanki rotti laskma ja siis oma sinna baasi viima neid, et see oli täitsa tuus ja aga lihtsalt ma saan aru, et ma ei ole vaata väga siuke Halo multiplayeri mängi kunagi olnud, et nagu Discordis ka kirjutasin, siis Halo kohta mängisin kunagi siis, kui ma selle mänguga kaasa sain selle Windows Live Goldi mingi triali kuuaega. Ja siis järgmine oligi Halo 5 multiplayer, mis mul üldse ei meeldinud ja siis nüüd oli see beta. Ma olen mänginud kolme oma, sest see oli ODST-ga kaasas. Sellel nad ei teinud eraldi multiplayerit. Ma olen mänginud Witch Reachi, 4-5 ja that's about it vist ja nüüd seda ka. Ma ei ole ka kunagi nagu mingi eriline suur fänn olnud, et ma mängin mingi paar õhtut ja siis lähen enda eluga edasi, sest ma ei viitsi nagu sinna väga süveneda. Tal on kuidagi nagu hästi veider dünaamika. Ma ütlen, et selles suhtes, et sa spreid nagu automaatiga tüübile terve salve ja kerre, mitte midagi ei juhtu ja siis teine kord ongi see, et mingi püstoliga teed paar pauku ja siis tüüp on juba siruli maas. Need püstolid on jää suhteliselt võimsed seal. Et see on nagu veider. Plus siis see, et ma ei tea, mingi laserrelveide ka mitte sitagi ja siis võtad mingi pumbaka, mis nagu teoreetiliselt ei tohiks kaugele lasta, aga siis võtad kuskilt teise kaardi otsa pealt, võtad tüübi pumpüssiga maha, mis oli ka nagu veider. Aga lahe on see, et 120 fps tugi on ka konsoolidel, ma ei oska hinnata silma järgi, et parem on kindlasti kui 60 fps mode, aga jah, ma eelistasin ka kohe seda performance mode nii-öelda. Ma ei hakkan seda visuaalselt külge panema, sest isegi selle performance modeiga ta näeb väga hea välja. Teitsa kõna, jah. Ja. Pole nagu väga midagi halb öelda, aga see ongi nagu selline case, et sulle kas väga meeldib Halo või siis jätab veits külmaks. Pigem on teises, see, mis mulle meeldib, on single player osa. Ja ma võtan ka seda pigem. Ja, et see multiplayer osa on alati Halo puhul pigem siuke Kuigi nagu need, pean korra kontrollima, aga minu eest nagu need ei ole väga pikad ja nüüd kui kõik on selle multiplayeri tasuta kätte saanud, et miks ma peaksin Steamis näiteks 60 eurtsi panema selle alla, et mängida Halot mingi, ma ei tea, ala 10 tundi või isegi vähem 8 on tavaliselt selline keskmine. No kuna nüüd uus single player on ju vist avatud maailmaga, siis see ilmselt võib pikem olla. Ja võibolla. Eks neis, mis nad sellega pakuvad, et meil on hea lihtne rääkida, meil on Game Pass ja samas arvutil on ka ju Game Pass, et see Game Passi tegemine ei ole teab kui keeruline. Aga arvutil ja minu mõelest ju arvutile peaks ka Day One kohe Game Passi tuvame, nii et jah, saab ka nii-öelda odavalt läbi jääda.
Topin siia vahele paar asja, kuna me oleme juba selle aasta lõpu suursuuterite juures. Siis ma mängisin natukene Battlefield 2042. See on mingi uus beta oli see? Ei, see on trial versioon, kui sul on see EA Play mingi versioon. Ja kuna mul on Game Pass Ultimate, siis see selle kaudu saab ka mängida juba praegu Battlefield 2042 ja jätab suht külmaks. Ja. Need nii-öelda see Tava Conquest, ehk siis selle kuridi 2042 versioon, ma ei tea, mingi hästi suured lahmakad kaardid, jooksed sinna tänna peal ajali otsas ja siis lampi keegi võtab su snaipriga või mingi paari täpse lasuga maha ja siis mõtled, et okei, mul ei oldki mingit varianti, et ta tuli mingi külje pealt või selja tagant, et palju õnne ja siis pead uuesti nagu lihtsalt respawnima sellepärast, et keegi siin nagu üles ei hakka korjama ja siis oled õnnetu peimest kogu aeg. No see Battlefieldi nagu miinus ongi see, et ta eeldab, et sa siiski mängid sõpradega koos. Aga selles suhtes ma ei tea, ma ütleks ausalt, et mul nagu viimasel ajal veidi häirivad need online mängud, mis eeldavad, et sul on kindel paarti olemas. Ma saaks üksinda ka hakkama, lihtsalt ma ei viitsi nagu süveneda Battlefieldi mingisse hiiglaslikku matsi, kui ma tean, et nüüd ma mingi järgmised pool tundi olen hõivatud. No samas ma ütlen, et viie puhul mind algul häiris ka see, et üli suured kaardid, keegi kuskilt laseb su maha ja see on that's about that, aga nüüd viimasel ajal, kui ma olen mänginud, siis ütleks, et Battlefield 5 on nagu väga, väga lõbuseks mänguks muutunud ka üksi. Et ainukene, mis seal võibolla tõesti see siuke nagu nüri pool on see, et matchid on seal kuskil pool tund ja rohkem. Et see on natukene sipa liiga palju. Jah. Mul on pigem nagu neist kahest eelist on kindlalt Halo't, sest seal mingi siuke 10 mintsa umbes ja siis on asi tehtud. Just. Et kui sul, või siis kiiremini isegi. Kui, jah. Et kui sul nagu läheb hästi, siis saad teha veel paar matchi, kui läheb halvasti, siis vaatad, ainult 10 mintsa, aga kui sul nagu Battlefieldis nagu kuridi läheb sitasti ja saad surme ja nagu kui sa ei ole just selline tüüp, kes lihtsalt nahad teeb poole matchi pealt ja enda tiimi unarusse jätab, siis seal nagu vireled lõpuni. No sa vist ei saa siis ju seda XP-t ka kõike kätte. Tõenäoliselt, jah. Välja sealt. Aga no see pole kunagi inimesi takistanud, ma arvan. No jah. Ja shooterite triloogiale tõmbame joone alla Call of Duty Vanguardiga, mille multiplayerist ma olen varem rääkinud beta põhjal, seda ma ei ole veel täismängus proovinud, ma ei usu, et seal nüüd nagu väga midagi kardinaalselt muutuks, see oli okei-ish, aga ma olen mänginud nüüd ma ei tea mingi 3-4 tunni võrra seda kampaaniat, ma meeldan, et ma olen kuskil keskel, ai kes, võibolla esimeses kolmandikus, võibolla ma liialdasin selle 4 tunniga, võibolla olen vähem mänginud ja igates natukene ühel õhtul mängisin mõned tunnid kindlasti ja see on okei, see on totaalselt igav. See algab mingi siukse action set piece'iga, sa oled kuskil rongi peal, hüppad kahe rongi vahelt ja üritad ühte rongi nagu siis vallutada. Ja siis nagu saad teada, et sul on mingi kuueliikmeline üksus, neil on mingi special mission ja siis nad jäävad natsidele vahele ja sa vaatad, et kuidas nad sellest olukorrast välja saavad, sellepärast, et nad räägivad, et tavai, mul on nagu plaan olemas. Ja siis hakkavad mingi kuriti flashbackid mineviku ja siis mul on nagu täiesti suva, mis seal juhtub, sellepärast, et ma tean, et nagu need nii-öelda olevikus on need tüübid seal. Et nagu miks mind peaks kottima need minevikus aktsioonid lihtsalt selleks, et näha, et jaa, nad oskavad püssi lasta. Seal nagu laguneb see asi koost ära. Okei. No samas ma ei tea, hästi klisseeline ka muidugi. Digital Foundry nagu andis mõista, et see nii-öelda single playeri osa on seal siis nagu kõige tugevam pool. No siis ma ei taha muid asju proovidagi. Ei, no. No ütleme niimoodi, et selle World War 2 puhul mulle meeldis single player osa väga, sest ta oli siuke väga nagu
mis see oli, see Band of Brothers ja sellised sarjad, et selle nagu stiiliga see lugu toimis ja see oli sellise tõesti nagu väga hästi tehtud sellise teise maailmasõja aegne heroiline sari, aga ma ei kujuta nüüd ette, kuidas see Vanguard endast nagu ette kujutab, et pigem nagu nende klippide põhjal, mis ma näinud olen, on sellise jah, ta näeb ilus välja nagu see I'll give it that. Ja kas mitte kõik see Modern Warfare ja Black Ops uus ei näe mitte ilusad välja? No aga see on ju tore, et vähemalt neil on nagu mingi consistency, nad on järjepidevalt ilusad, et ei, vähemalt on kategooria, kus ei lasta lätti alla. Ja, aga noh, samas teine kord on see, et eks sisu loeb ka. Ja sisu on nagu, siis on nagu okei, kui sulle nagu meeldivad sellised klišeelised sõjadraamad, aiges, kus on vähe pinget sellepärast, et sa müttad poole ajast minevikus, siis nagu see mäng on sulle, see lugu. Aga seal nagu kõik sellised, kõik klassikalised sõjaklišeed on välja toodud juba ja ma olen alles poole peal. Ja siis oled selle mineviku seksioonis, vaatad mingile tegelase otsa, sina saad surma ja siis 2 minutit hiljem saab ta kuuli pähe ja siis mõtled, kes oleks seda osanud arvata? Ja küsitakse selle mängu eest palju? Kas mitte ei olnud 80 eurot? Ei, ma ei usu. Ja vaatame kohe järgi, aga võtame kohe kohalikud poed lahti. Aga eks see ole ikka ja iga inimese enda südame tunnistusel, et kui väga neile Call of Duty meeldib, muidugi nagu selline, kui sa noh, aina rohkem saab selgeks, et kui sa ennast nii-öelda väga kitsastesse piiridesse või raamidesse asetad, siis on keeruline teha midagi uut ja huvitavat. Okei. Noh, ma ei tea, ma nagu tahaks Vanguardiga mängida, aga ma ei tahaks nagu seda mingit 70-80 eurot küll välja käia. Aga muidugi Activisioni mängude puhul on see, et isegi Call of Duty Ghost on jätkuvalt küsitakse 70 eurot. Need on miski pärast, jah, kallid. Jah. Aga liigume edasi. Jah. Räägime veel uutest asjadest, enne kui me naaseme tuttavatele radadele. Jah, Shin Megami Tensei 5. Shin Megami Tensei ilmusta nüüd siis eelmise reedel. Hiljuti, jah. Ja ütleme niimoodi, et noh, mul on üsna nagu vähe kogemus selle sarjaga, aga piisavalt palju, et mul nagu tekitas huvi see viies osa. Ja ma ütleks, et hetkel siuke 3-4 tunni põhjal mulle väga meeldib see. Ta küll kaadrisageduse mõttes Switchil väga hästi ei jookse. Aga not the worst. Not the worst, jah. Plus see, et ta on nagu nii käigupõhine rollikas, et selle puhul nagu annab andeks selle, aga maailm on hästi siuke lahe. Plus see, et ta ongi nagu veidi selline koletise siis kollektsioneerimise rollimäng ka. Sa saadki siis nagu kaklusmehaanika on selline, et sa saad endale kas selle koletise kampa rääkida või siis kui ta ei ole sinuga nõus ühinema, siis ta nagu totaalselt hävitama. Et see on siuke peamine kaklusmehaanika seal. Mõtlengi, et jääga, et nagu väga palju hetkel rääkida ei ole, et lugu ise on siuke hästi veider. Ma algul sattusin segadusse, et kui sa alustad mängu koolipoisina ja üks hetk muutud sa väga pikka tõjustega tegelaseks, kes näeb välja üsna nagu tüdruk, aga selgub, et sa oled siiski poiss, et see nagu esialgu tekitas minus nagu äärmiselt palju segadust. Aga ja siuke Sandra kui nende peategelane, et on ja korraks segadus, aga see on okei. See on okei, jah. Ma ei tea, jah, selles suhtes praegu nagu väga palju mul ei ole selle kohta lisata, et ta ongi siuke ilus, senimaani see lugu toimib, tapadki seal kolle, leveldad, siuke klassikaline Jaapani RPG
peamiselt, et kellele sellised stiilis mängud meeldivad, siis soovitan kindlasti osta. Siuke võibolla casual gamerile ma seda nii väga ei soovitaks. Mm-hmm. Et see pigem, nagu mina. Jah, nagu sina. Et see pigem peab ikkagi see nagu soov olema ja see Jaapani rollikad meeldima. Et seal ikkagi tuleb arvestada, et mäng ilmselt venib sinna 60-70 tunni peale. Hõiblin. Mm-hmm. Ma tõenäoliselt ei mängi seda lõpuni. Ma olen mingi tunnikese proovin. Et mm-hmm. Ta oli tore. Mm-hmm. Ei, ma ei tea, mulle nagu see meeldis, et siuke kergelt liiva alla mattunud Tokyo. Mm-hmm. Ja siis kuidas kõik räägivad, et kuidas kunagi vanasti elasid siin inimesed, aga nüüd enam ei ela. Nüüd on mingid teised tüübid siin. Mm-hmm. Võtsid koha üle. Koletist see nii-öelda maailm on see nüüd. Et 18 aastat tagasi muutus see koletiste maailmaks see Tokyo. Mm-hmm. Võt nii. Aga siis naaseme nendele tuttavatele radadele. Mm-hmm. Mõlemad tegime läbi Marvel's Guardians of the Galaxy. Jah. Isiklikult täega meeldis see. Mm-hmm. Mulle meeldis eriti see lõpp veel. Et kuidagi siuke, see chapter 16 oli siuke veits ootamatu, samas nagu veits etteaimatav. Aga kõik see visuaalne stiil, kuidas see oli lahendatud, see oli päris lahe. Mm-hmm. Üleüldiselt lugu oli ka, mulle väga meeldis, oli seal isegi natukene siukseid kurvaks tegevaid kohti, aga üldiselt ei. Ma ütleks, et hetkel vähemalt top 5 on ta mul kindlasti see aasta see mäng. See on päris hea. Ja. Mida, kes mina teda nii kõrgele paneks, aga top 10 on nagu siuke täiesti arvestatav koht, kuhu jõuda. Aasta parimaks on nagu raske teda pidada. Aasta parim ta kui kindlasti ei ole. Mm, sest seal on nagu liiga palju, noh, kuidas ma ütlen, ta ei ole lohakalt tehtud, aga natuke jätab mulje, mm-hmm. et ta on lohakalt tehtud, ja. Et seal on neid nii-öelda näed visuaalselt, kuidas tegelased nii-öelda paika loksuvad teatud kohtades, mm-hmm. need animatsioonid ja see mängitavuse, see gameplay loop on veits nagu ühe ülbaline, see on, mm-hmm. on nagu näed seda mustrit, et pead kuskilt kohast kuskile alla kuridi laskma jälle ja liuglema ja siis tulistada seal areenide peal. Aga positiivne on see, et seal on väga palju rohkem erinevaid vaenlaseid võrreldes Avengersiga. Mm-hmm. See oli nagu minu jaoks väga positiivne. Mm-hmm. Plus, kus juures mulle nagu see boss fightid isegi meeldisid, need olid päris huvitavalt üles ehitatud. Ma ei viitsinud. Ma viimase puhul ma keelisin raskusastme easy peale, ma ei viitsinud tampida seal seda kuridi kuuli ja kuridi energia kuuli, et ta lõpuks kuskilt alla tuleks. Mm. See muutus tüütuks juba. Sa mõtled seda kuldset mehikest või? Ja see ühe käega. Jah. Selle puhul ma algul mõtlesin, et ma teen midagi valesti, sest see boss fight muutus väga pikaks. Mm-hmm. Nagu väga pikaks. Reaalselt vist mingi 20 minutit tampisin. Mitte, et ma oleks surma saanud midagi, lihtsalt ma ei saanud aru, et kas nagu nii ongi. Mm-hmm. Aga ma ise mängisin seda vist normali või nõks kõrgema peal. Aga põhimõtteliselt mängu lõpus ma sain aru, et see mäng tegelikult oleks ka väga nauditav täiesti kõige lihtsama peal mängides. Et pigem siis ta võibolla oleks isegi veits nagu nauditavam, kuna seal paaris kohas tekivad siuksed frustreerivad võitlused, kus sul nagu meeletult palju tegelasi tuleb, siis sa ei saa nagu selles mäsus nagu aru vahepeal, kes siin ära tapab. Mm-hmm, mm-hmm. Seda vahel juhtub. Ja. Aga nagu see lugu on tore ja tegelased on hästi head. Ja. Mütlen, et selles suhtes, et noh, arvestades, et mul nagu need filmid on Marveli nagu asjadest ühed lemmikud, siis ma ei olnud isegi nagu pettunud, et need tegelased, no okei, see Raccoon ja Groot näevad nagu filmis välja, aga teised tegelased olid siuks vähe teisema näoga. See on tegelikult kõik natukene. Ja. Isegi oma näolist. Piisavalt oma näolist. Mm-hmm. Ja Forza Horizon 5. Forza, jah. Mul on mingi 31 tundi vist seal all. Ma ei tea, kus ma seda üldse vaadata saan. Selles official klubis vaata Xboxi menüüst. Okay. Teed seda, paned, ma ei tea, kumba sa paned seda, noh, nii-öelda kreeti ma selle Xboxi pulti versioon right-click. Mm-hmm. Right-clickist. Okay.
et tuleb siis sul loetelu ja siis saad teha nendega asju. Peaks vaatama, ma arvan, et mul väga palju ei ole, äkki mingi 6 tundi. Mm, midagi vist sinna kanti vist ei, jah, kui ma viimalt vaatsin. Aga sa stalkisin nende? Ja ma näen nagu kõiki, kes meie seda. Okay. Saab võrrelda vaata. Mm-hmm. Aga ma ei tea, mulle nagu nii väga meeldib seal lihtsalt isegi tühja sõita, et ma ei viitsi väga neid sõite hetkel teha, sest minu mõelest lihtsalt teid avastada ja seda visuaalset naudingut sealt niisama saada on nagu palju lõbusam kui, ma ei tea, ütleme siis siuke kergelt kõrgema pulsiga mõelda, et kas sa saad nüüd esimesekel sõidus või mitte. Ma hakkasin neid võidusõite siis tegema, kui ma sõitsin ka mingit niisama ringi ja avastasin neid küüne. Ja sõitsin teid lahti. Ma ei ole küüni näinud kuskil. Okei. Okay. Need tulevad sinna mingid me mäletame, mille järgi äkki tulevad nende reiside tegemise taustal. Okay. Mis need lillad ringid? Need ongi. Need ongi. Ja see lilla ringi sees on küün. Sa pead selle üles leidma. Seal küünis on auto, mis restaureeritakse, siis saad uue pilli endale. Jah, vahepeal mainin ära, et ka kuulajatele, et ma sain Forza 5 puldi, mis näeb fucking ilus välja. Ühe sõnaga ma olen vaadanud niimoodi, et seal küün on seal, et sama hästi võin nagu selle reisi teha, mis viib mind sinna lähemale, siis ma teen selle reisi ja siis vaatan, tavai. Siis kogud nagu neid kogemuspunkte. Siis mängid easy peal või? Mina ei tea, ma olen kuskil above average või midagi siukest. Okay. Need driverid. Me ei ole nagu väga viitsinud. Ma olen vahel nagu tõstan seda raskusastet ja siis tuleb mingi reis, mida ma teen nagu mitu korda, kus ma sõidan võimalikult hästi ja siis ikka mingi üks tüüp sõidab eest ära niimoodi, et ta ei saagi kätte. Ja siis ma mõtlen, et no heakene küll, ma teoreetiliselt peaksin seda kuridi autot timmima, ma hui oskan, paneme lihtsalt raskusastme alla poole tagasi. Jaa, selles suhtes, et mul on endal täpselt sama probleem olnud, et ma saan aru, et ma peaks seda autot kuidagi tuunima, aga ma ei tea, ma ei ole üldse auto inimene ja ma nagu ei tea, mis need nagu reaalselt mõjutavad. Ja nad kirjutavad ka päris detailselt, aga see nõuab nii palju süvenemist, ei viitsi tahaks lihtsalt sõita ja kuret enda sportautoga mööda põlda. Arkaadikas pigem. Pigem, jah. Ja ma mõtlen, samas, mis Tarmo tegelikult Discordis meil välja tõi, oli see, et vaenlased veits on kummi paelaga, et sa vaatad, et sa oled üli kaugel neist ja siis mingi pisikene eksimus on, neist tüübid on juba sul nagu järel, et see on nagu veits toba. Tavastavad lihtsalt, et kaasipedaal on ka. Fuck! Yeah. Ma olin juba lootuse kaatanud, ma nägin, et ta on nii kaugel eest ära, et mis ma ikka üritan siin. Aga nüüd on seal samas, nüüd vaatan, näen piduri, tuled on punased. Oi, bläd! Lähme! Nüüd anname talda. Ei tea, aga ei, selles suhtes, et see on jasjuke väike kriitika nool, aga üleüldiselt on see mäng ikkagi nagu väga, väga tõenäoliselt pigem siuke aastamängu top 3. Et ma ei tea. Sinna ta võib maanduda, jah. Jah, et ta on siuke väga hästi tehtud mäng. Mul on valdav enamus neist võidusõitudest tehtud. Mul on mingi üks suur veel järgi ja siis kõik need mingid speed zoneid ja hüpped ja... Kas need asjad hakkavad kaardi pealt ära kaduma või? Ma olen lihtsalt filtri välja lülitanud. Et see, mis sul nagu sõidetud on, et see võtakse... Jaa, sest ta muidu näitab sul lihtsalt need kõiki korra kõikka, aga need, mis on sõitmata, on seal on new juures. Okei. Ja siis kui on sõidetus, siis on liinuke. Aga see jah, muutub suhteliselt nagu tülikaks. Ma ilma... Kui sul nagu need on aktiveeritud, siis sa ei pruugi näha ka neid teeotsi, mis sul on sõitmata. Jaa. Mis ma amastasin. Ei, mul lihtsalt oligi eile see, et kui ma mängisin, siis põhimõtteliselt ma sõitsin nagu selle uue sõidu juurde enda teada. Aga siis ma vajutsin, kuna ta oli uus sõit, oli selle vanaga suhteliselt kõrvuti, siis ma valisin kogemata selle vale sõidu, mida ma olin juba läbi sõitnud. Aga noh, topelt ei kärisend, sõitsin uuesti esimeseks. Ja. See on jah. Ma ühel õhtul panin mängu lihtsalt pettunult kinnis, kui ma tegin mingit sõukest mis need on trailblazingud.
need on vaata, kui sul on nagu värav, on ju, mm-hmm. sõidad sealt läbi ja siis ütleb, et okei, finish on seal, sõida mis iganes viisis tahad ja sul on mingi nagu teatud arv. Ja siis ma kuriti sõitsin, aegajalt jäin kuskile puude taha kinni, aga lõpus oli nagu... noh, see lõppes seal kuskil varemetes, mm-hmm. see finish oli kuskil nagu selle templi peal ja seal oli see kald tee on ju mm-hmm. ja siis ma vaatasin, okei, ma ei tea, kas ma jõuan mul on nagu mingi siin 10 sekki või veits vähem aega ja siis ma keerisin ennast täpselt sinna kuriti rambi peal kinni vilt, siis ma vaatasin, kui aeg lõpuni jooks, ma vaatasin, okei aitab küll tänaseks vist rohkem ei viitsi nagu ja oh jah Mängud, ei, Forza on jätkult ja Forza on jätkult suurepärane. Need olid sel nädalal mängud. Mm-hmm. Paneme järtsu. Kõige kehvem mäng GTA. Triloog üldse vist. Üldse triloog, aga noh, jah, meie oleme... San Andreas proovinud, aga ma arvan, et no, videod räägivad täpselt sama, et mm-hmm. kogu see triloogi on täpselt sama puuga löödud. GTA The Definitive Edition, Trilogy Definitive Edition kõige madalam pulk. Sul on seal üks the lowest. The fucking lowest. Mäletate, kui GTA hea oli või? Mm-hmm. Need ajad on möödas. Nii on. The worst game. Mm-hmm. The absolute worst. Ma arvan, et järgmine võib-olla oleks Vanguard ja Battlefield. Jah. Paneme Call of Duty Vanguardi järgimiseks. Pigem Battlefield. Tegelikult jah, Battlefield, jah. Kõige, mis mul enne ei rääkimata oli, seal on ju seega see Battlefield Portal, kus on siis võimalus mängida eelmiste Battlefieldide kaartidel mingid erinevaid mängulaade. Okay. Nad vist muudavad neid aegajalt. Praegu oli seal Battlefield Bad Company. See on mingi uus asi või... kahe Rush näiteks, seda ma proovisin mm-hmm. see oli okei okay. Siuke asi istub mulle vist natuke rohkem kui see no, tavapärane see suur fucking platsi lappamine mm-hmm. aga jah, Battlefield on nagu siuke tõsisem ja pikem ja igavam, see on siis järgmine mm-hmm. ja siis Call of Duty Vanguard mm-hmm. mis on ka okei okay. Siis Shin Megami Tensei no jah, selles suhtes, ta on juba ainuüksi see, et ta ei ole kõigile mhm et on masohistidel. Siis Guardians ja siis Forza. Jah, yeah. täiesti aksepteerida. Teist nädalat järjest Forza kõige parem mäng. Mängige Forza Horizonit, ärge mängige GTA-d. Ja mängige Marveli Galactica Valvureid ka. Yeah. Väga hea mäng. Mhm. Ah, oh, fuck, Halo Infinite oli ka siin. Ah, jah. Kõige parem ta ei ole. No selles suhtes veits raske on hinnata, kuna see oli ainult multiplayeri osa. Paneme, jah, multiplayeri. Pigem peale Vanguardi siis ja Shin Megami Tensei alla või? Ma paneks Shin Megami Tensei peale. No, top kolme, kolmandale kohale. Jah, võt, eks siis GTA kõige kehvem, see järel Battlefield 2042, siis Call of Duty Vanguard, siis Shin Megami Tensei 5, siis Halo Infinite multiplayer, siis Marvel's Guardians of the Galaxy ja kõige parem Forza Horizon 5. Mm-hmm. See on meie edetabel, see meie soovituste edetabel. Enne veel, kui me uudeste juurde liigume, siis YouTube'is on selline kena nupuke nagu join, sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi ligipääsu mustale saatele, sellele nupule on vajutanud juba Kadri, Mihkel, Heiki, jutlustaja, X, Rasmus, Andres, Örü ja kõige värskem tuli Rein, kes muidugi toetas meid siis, kui Andri streamis, tema eelkõige vist panustas sellele. Mm-hmm. Aitäh teile kõigile! Aitäh! Ja aitäh ka Henrile, kes jätkuvalt meie sisukordi teeb YouTube'i. Level1.ee sealt võite leida Leho artikli vastas seis Mace Griffin Bounty Hunter versus Stripes üks neist versioonidest kohe kontrollimele Stripes mm-hmm. Vengeance mõlemad Leho arvates halvad mängud, aga saate teada kumb on natukene parem ja siis kes kellel jäi vaatamata mängutööl loengusaal siis kõik loengud on eraldi videotena üleval ja nüüd koondpostitusena ka levelis, sealt on hea neid üles leida. Mm-hmm. Jätte minge vaadake. youtube.com/level1.ee lõpuks ometi peale nädalaid tiisimist on YouTube jõudnud esimene FIFA video.
vähemalt teoreetiliselt, salvestamise hetkel ei ole veel see laivis, küll aga ma kirjutasin tekstid juurde, ma olen näinud, et see eksisteerib. Seega, on vaja upload vajutada. Tõenäoliselt on ta juba olemas. Ja kunagi varsti jõuab sinna ka teine osa, seda on kaks osa lausa. Ja mängud, mis kahe podcaste vahel ilmuvad. Battlefield 2042. PC, PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series X ja S. November 19, kes on Game Passi, Ultimate Game Passi ja EA Play, ma ei tea, mis iganes, Pro Tier või mis ta on, need kasutajad saavad juba trialeid proovida praegu. Ja Pokemon Brilliant Diamond ja Pokemon Shining Pearl Nintendo Switchi peal, need on siis need uusversioonid Diamondist ja Pearlist. November 19, samuti. Uus vana. Ja november 23, Tunnel of Doom PC peal. Whatever that is. It's a game. It's a fucking game. Pärast selgub mingi Doomi mood. Ja, mine sa tea, kontrollime üle siis. Vaata igaks üks üle. Aga vahepeal, nagu me juba korra mainisime, siis Xbox sai 20 aastat vanaks. Esimene Xbox. Palju õnne. Ja kuredi, kuredi äge konsool oli tegelikult. Tähendab on jätkuvalt. Ja selles suhtes, et... Tunnel of Doom, action roguelite hybrid that mixes tower defense with melee and range combat gameplay. Okei, okay, aitäh. Siuke indie ramps, nagu hellitavalt öeldakse. Just. See on konkreetne siuke pixel graafika värki. Xbox 20. Ja. Kuidas sina meenutasid neid aegu? Sest sul vist oli... Xbox üks esimesi siukseid suure poisi konsoole. Minu konsooli ajalugu käib mööda teed esmalt muidugi klassikaline Famiclone, mis oli siis Mega Drive kesta sisse pandud. Siis PlayStation 1. Siis ma mõtlesin, et nüüd taaks PlayStation 2, aga mäletan, Soome mänguajakirjad veensid mind ümber, et on vaja Xboxi. Ja siis käisin suvel Soomes tädi juures puid kuuri viskamas. Ja lunastasin siis selle eest endale Xboxi. Kus Halo, esimese Haloga, Midtown Madness 3 oli, ja siis ostsin eraldi NBA Jam Vol 2 ja kõik olid väga head mängud ja jõhkralt uus konsool oli ja on siia maani muidugi. Yeah. Aga jah, ütleme nii, et ei kahetse. Ma mäletan seda, et minu tutvusringkond oli ainult Sony inimesed ja siis ja, sama. Sisestasid kogu aeg, et Xbox on pask, mida tegelikult ei ole. Lihtsalt on see, et igal inimesel on oma mängueelistused. Mul isegi keegi midagi ei sisestanud. Lihtsalt oli siuke, et eks ma siis mängin üksinda aala stiilis. Ja. Aga ma mäletan küll, kuidas ma Sikkupilli on office käisin seda klassikalist Xboxi ilastamas. See nägi palju ägedam ja ilusam välja kui PS2. Graafika nägi palju parem välja, aga jah, tol hetkel need hinnad ei olnud just väiksele Allanile ja tema perele nagu taskukohased. Aga põhimõtteliselt ütleme niimoodi, et Xbox One'ist alates on mul väga head kogemused olnud. Et kahju, et mul esimest ja 360 olnud. Aga ei, selles suhtes, et see üritus ise oli tegelikult suht okei. Ja see oli kohe alguses öeldud, et ei tule mingit suuri pauke. Ei hakka midagi uut välja kuulutama. Jah, aga samas nagu mingis mõttes nagu veits kuulutati. No midagi jah, aga see ei olnud nagu nii öelda. Jah, just. Enne kuulmatu. See pigem oli siuke throwbacki saade. Aga lahe oli näha, et saate avas siis kunagine siis nii-öelda Xboxi tiimi juht, kes oli ka üks nii-öelda selle idea algatajatest, ma sain aru. Mul võt see intro jäi vahele. Ma isegi täpselt seda ei teagi, keda sa mõtled. Issand, mul ei tule selle mehe nimi meelde. Mul on vaimusilmes üks nägu, kes võiks olla.
aga kontrolli üle. Kontrolli meil. Ja sest igastest ütles seal, et ta on see nii-öelda esimene... Kõige esimene mees. Jah, Xboxi osakonnas nii-öelda direktorina või kes iganes ta oli. Op. Issand, läheb aega veel. Aga mis seal veel siis oli? Noh, põhimõtteliselt oligi The Rock. Robbie Pah, first head of Xbox. Päris hea, päris tore. The Rock, jah, muidugi. The Rock on väga oluline osa Xboxi ajalost. Kahju muidugi, et see seksioon oli poolenisti tema keskpärase Netflixi filmi reklaamimiseks mõeldud. Ja see mõjus väga ebaloomulikuna. See oli veits veidare, sest seal vist oli see, et mingi link kuulutati ka välja, kus sa saad midagi teha. Ma ei tea, ma ei pea tähele. Ma lihtsalt vaatasin, et see oli reklaam. Jah. Aga ja rääkis sellest Netflixi filmist Red Something, The Rock, Netflix, Red Notice. Red Notice. Just. Koos Ryan Reynoldsi ja Gal Gadotiga. Just. Aga siis kuulutati välja 70 mängu, mis nüüd on tagasi ühilduvad siis Xbox One ja Series masinatega. Need on päris mahukalt teha siin Timesplitters oli Timesplitters 2 ja siis Future Perfect mida on kiidetud 50 Cent Blood on the Sand fantastiline mäng. Kes seda ka mängu siis? Kellel seda vaja on? Ma olen väga tänulik, et see on olemas. Ma installisin, mul on see plaadi peal, jah. Ma installisin selle Series X-i peal juba. Kusjuures tuleb meelda, et kui ma täna Rainerile kirjutasin küsimusega, et kas tal Reach Racer 6 plaati on, siis ta ütles, et ei, aga mul on 50 Cent. 50 Cent Blood on the Sand. See oli ikka lege mäng. Mõni asi veel, mis seal oli, Binary Domain näiteks. Jah. Mis on selline cult classic. Just, siis oli Star Warsi fännidele oli lõpuks siis ka Jedi Outcast toodud sinna. See oli vist hetkel ainukene Star Warsi mäng, mis veel ei olnud. Ennedest vanadest või? Yeah. Neid on päris palju ja suurem osa on ju seal kuridi Games of Goldis kõlnud. Yeah. Nii et jääme ootama, kui Games of Goldi jõuab Jedi Knight 2 Jedi Outcast, Star Wars The Clone Wars, Star Wars Episode 3 Revenge of the Sith, Star Wars Starfighter Special Edition. Hästi palju Star Warsi. Yeah. Aga need on kõik siuksed üle keskmise head mängud. Ja siis Otogi mängud jõudsid, need on From Software'i kunagised üllitused, ka mingi siuksed veidred imelikud, esimene Nier, Max Payne'id, mis on väga hea, ja. Sest ma alustasin eelmisel aastal või selle aasta alguses või millal iganes ma tegin seda. Kui ma mängisin 360 peal natukene Max Payne 2 ja mõtlesin, et tavai. Ah jaa, õige, mängis küll. Ja tavai, nüüd ma mängin seda edasi. Ja siis ta jäi pooleli ja siis ma jätsin selle plaadi sinna konsooli ja siis ma paksin konsooli ära, mõtlesin, et ainoa mingil päeval mängin edasi ja siis ma täna tegin selle pakki lähte, võtsin plaadi välja ja siis panin konsooli tagasi karpi. Yeah. Nüüd sa ei pea vähemalt enda retro konsooli enam kulutama, sa saad mängida seda Series X-i peal edasi. Jah, nüüd ei ole probleemi. Just. Ja muidki Manhunt näiteks veel kas mingid SpongeBobi mängud olid ka? SpongeBob's Truth or Square ja SpongeBob SquarePants Underpants Slam hüüumärk Skate 2 Sacred 2 Risen 2 Risen 1 Fear 2 ja muidugi ülejäänud Fearid Otogi 2 Bankshot Billiards 2 kas on veel mõni kaks no Max Payne 2 ja vist Timesplitters 2 oli Jedi Knight 2 ja. Väga palju kahtasid ühesõnaga kahtade peale tulek ja mõni kolm oli ka muidugi Dead or Alive 3 ja Max Payne 3 ja Star Wars episode 3 selles suhtes oli ikkagi nagu lahe näha, et väga palju neid tuleb, aga samas ma saan aru, et nüüd vist on
peaks olema lõplikult kõik nende... Ja nii nad väidavad, et rohkem ei ole backwards compatible mänge, sest on erinevad litsentsilepingud ja mingi muud suksed legaalsed probleemid. Samas kui ma mäletan õigesti, siis minu mõelest, kui kas One X või mingi asi välja tuli, siis... Mingi aastat tagasi nad ütlesid täpselt sama asja. 2017 minu mõelest nad ütlesid, et ei poisid rohkem ei tule. Ja siis ma mõtlesin ka, tilkus ikkagi minu mõelest neid juurde. Mitte, et neid mänge vähe seal oleks, aga mõned veel on, mida võibolla tahaks. Mõni võibolla vist jah. Tony Hawk Underground näiteks. Jaa, õnneks mängisin selle 360 peal läbi. Ja kõigil ei ole 360. Mm-hmm. Aga seda oleks tunduvalt parem mängida parema puldiga sellega olen nõus. Jaa. Sest 360 pult nüüd enam ei tundu nii hea, mm-hmm. kui ta kunagi oli. Siis mingid mängud said FPS booste ka ju. Ja. Mingid Alan Wake'id ja Falloutid ja sellest värgid äkki. Mm-hmm. Kas Fallout 3 ja New Vegas mitte ei saanud 60 FPS'i vist toe said? FPS boost. Kohe kontrollime üle sellega. Mm-hmm. Ma ei ole seda nagu 100%-iselt vaadanud. Bow. 37 mängu said FPS boosti. Üha taevas. Jah. Ja kus meil on nüüd see on, kus on meil nüüd compatible, mind ei huvita, antke mulle FPS boost Alan Wake, siis Binary Domain, mis oli seal backwards compatibility listis uues, Dead Space 2 ja 3, Fear ja Fear 3, Fallout 3, Fable 3, Far Cry 3, Gears of War 3 ja kõik ülejäänud Gears of War'i mängud, Final Fantasy 13-2, Fallout New Vegas, Dragon Age 2, The Elder Scrolls 4 Oblivion ja Sonic Generations Unleashed ja All-Stars Racing Transformed ja Vandal Hearts Flames of Judgment, kõige lemmik. Resident Evil, Operation Raccoon City, see vajas väga. Mm-hmm. Backwards compatibility. Kas see oli see rail shooter mäng? Ei, see oli see nelja inimese koop tulistamine. Third person shooter põhimõtteliselt. Ei, aga tore. Ja siis muidugi Halo kuulutati ka välja. Ja sellest me juba rääksime. Oot, aga seda single playeri osa seda veel ei tea, millal tuleb? 8. detsember. Okay. See on amma välja kuulutatud, jah. Okei. Okay. Sellega ei ole probleemi. Mm-hmm. Ja probleem aga leidub mujal. Näiteks päris mitmes kohas alustame sellega, sest ma teisi asju nii väga veel ei tea. Mm-hmm. Jump Force, selline kaklusmäng. Mm-hmm. Suhteliselt halb. No, ütleme, veits selline nii halb, et on hea lausa kvaliteediga. Jah. Ilmus ta 3 aastat tagasi umbes 2-3 jah, kindlasti. Jump Force 2019 veebruar. 2 aastat tagasi issand juba. Mm-hmm. 1-1 kontrollid 3-liikmelist meeskonda, saad vahetada neid matši ajal. Aga need vist ei ole nagu see Dragon Balli stiil, et kõigil oma elu, aga 1 elu 3 peale vist või? Vist oli jah, niimoodi. Ja. Ma üldse ei mäleta sellest suhtes. Ma ei mäleta. See oli täpselt selline, et online ei kõlvanud mängida ja single player oli lihtsalt igav. Ja noh, et noh, kui sa teed selle single playeriga. Ja. Aga point on siis selles, et ei näe seda mängu. Varsti nüüd mina ei näe, jah. See kaob müügist ära. Mm-hmm. Digitaalsel kujul. Digitaalsel kujul. No ju, eks ta ole jah, see on niisugune litsentsilepingute clusterfuck, sest seal on ju kõik erinevad Shonen and Jump manga seire tegelased. Ja noh, tõenäoliselt mingid muusikate värki ka, aga aastal 2022 vist. 24 august 2022 kaob ta online täiesti ära. Ja vist müügit. Veebruar, 7. veebruar 2022 seda ei ole enam võimalik digitaalselt osta. Ja augustis läheb online kinni. Augustis läheb online kinni. Just. Ja mitte ühelgi. Mis on nagu naljaks, et see mäng alles vist hiljuti tuli ju Switchile? Eelmisel aastal. Ja. Augustis. Switchi peal saad mängida aasta aega online ja siis kõik lappa neid samused, mängi single playerit lõpuni välja, ja. Kui sellel on ostetud see. Aga samas Bandai Namco ütles, andis nagu mõista, et mingis osas just kui see online jääb. Mm-hmm.
pigistame silma kinni ja jätame serveri veel välja lülitamata nagu. Saadame kellelegi serveri suurimale pakkujale. Nii et ma ei tea, see otseselt nagu ei ole kurb selle üle, aga lihtsalt siuke nagu veits nõme. Veits jah, ta on nagu siuke naljakas ikkagi. Ma mäletan, mängisime sõpradega mingil õhtu, noh, Lambist, need, kes nemad üldse mingi väga animevõõrad inimesed, siis mõtlesime, oi, plää, see on nii naljakast uus. Ta oligi siuke väga halb, et on hea värk. Siis mõtlesin, et kret, nagu isegi võiks olla need lisategelased ka olemas sellist õhtute tarbeks. Ja nüüd on mõtlemise koht. Ma isegi mäletan, kuidas ma kunagi selle plaadi omale 8 euroga siin. Mul on ta füüsiliselt olemas. Damn! Fan. Lihtsalt fucking fan. Täielik fanboy lihtsalt. Ja. Rets on mõelda, milline, nagu, milline fanboylus siin käib. Isegi ma mäletan, et musta reede müügi ajal oli kiusatus osta see premium edition, kus sa oleks saanud ka kõik need lisakarakterid. Lihtsalt sellepärast, et nad oleks olemas. Ja teine kord, kui nagu isu on, et siis kas või CPU vastu või arvuti vastu nii-öelda siis mängida seda. Et ta isenesest on nagu siuke täpselt paras paari juhtu madistamine siis selle uninstalli ja unustad selle mõneks hetkes. See on okei. Jah. Mida palju ta praegu muidugi maksab, aga ei maksa enam väga vist suurt midagi. Kuigi Switchi peal ta tuli ikkagi 50 eurose hinna siis. Oh! Kui hea! Jump Force Teamis näiteks all reviews mostly positive 12 000 reviewd ja 59,99 see on ikka väga karm. Jump Force Deluxe Edition 89,99 Jump Force Ultimate Edition 99,99 ma ajatan, et see füüsiline premium edition oli vist mingi 180 eurot Jump Force vaata, mis ta on, Collector's Edition äkki või? Ei, ta Premium Edition oli reaalselt, see Collector's Editionit oli nii vähe, et seda vist ei saanudki, aga see lihtsalt on vaadata, mis seal oli seal oli suur kuju ongi Luffy ja Naruto ja kõik koos Goku. See on päris okei okay. Okay kuju kuju on okei, okay, aga lihtsalt oli väga kallis ja arvat on 3 sotti või? Yeah boy, uiblin kui nii siis nii kui nii siis nii saavad öelda ka need inimesed, kes saavad Call of Duty Vanguardist bänni mängivad seda mitte ausalt kes mängivad mitte ausalt kasutavad anti-cheat asju ja värke ja petavad, valetavad rikuvad teiste tuju ja nüüd on selline case, et kui sa rikud reegleid ühes mängus, siis sa võid saada bänni terves seerias, et ei ole sellist asja, et no jookene küll ma lähen siis mängin Cold Wari edasi. Isegi vanades. Jah. Call of Duty Modern Warfare 2 vist saad. Seal oli välja toodud see ja kõik need muud, millel online veel elab, et siis on nagu cancel peal. Päris jah. Nendel vist kõikidel elab enam vähem mingil moel see. Osades on muidugi ainult cheaterid järgi, aga Call of Duty Modern Warfare 2 kunagi, siis kui mul oli PS3 alles oli, siis sai seda päris aktiivselt mängitud ja see multiplayer elas seal väga edukalt. Ma mäletan ka aastaid tagasi ma testisin vist kõik toona olemas olevad Call of Duty ära, mis mul olid ja siis igal pool oli elu. Igal pool sai mängida. Kule, isegi Coastis oli kaks aastat tagasi oli veel kuskil 3-4 000 mängijat aktiivselt. Inimest, mis teile viga on? The fuck? Enamus olid mingid muidugi brasiillased. Nad vist alles said pees. Seal tehnoloogia aeg voolab teistmoodi nagu. Aga samas mõtte, kui sa tahad mingit masinat, mis sul nagu on hinge peal, on sa näed lihtsalt lendab Brasiiliasse, ostad sealt mingi fucking Xbox 360 tuttuuena lihtsalt mõttes saad nagu kinnises kartis fuck, ma tahaks praegu väga sega Master Systemit nagu no. Ja siis lähed sinna ja vaatad mingi poe riivalil uus uus, taad soonikud kõige aasa, Alex Keedi ja. Davai, kõik, let's go saad. Sott oi, blin jopp, Antoni elame huvitavas ajastus
Ei, nii on. Nii on lood. Shin Megami Tensei 5 võib jõuda PC ja PlayStation 4 peale. Ja, need siis dataminer, mis ta eesti keeles meil on. Mina olen kasutanud koodisobraja. Koodisobraja, jah. Leidsid, jah. Vihjeid, et võib see mäng teos siis ka PlayStation 4-le ja PC-le jõuda. Et ma tean inimesi, kes väga ootavad seda mängu, aga kes ei taha Switchi osta, nii et nendele oleks see siis pigem hea uudis. Ja samas ma arvan, et see mäng ilmselt vajaks seda, et tal oleks nagu ligipääsetavus ka arvutil kui ka PS4 peal. No, isenesest võiks Xboxile ka tulla, aga ma arvan, et see või publikut võibolla ei oleks siis nii palju. See on tore asi. Jah. Ah, me ei rääkinud sellest, mis GTA's üldse toimus seal. Jah, GTA's on nii palju lihtsalt paska olnud, et see on täiesti kohutav. See, mis ei olnud nagu seotud sellega, miks ta nii sitasti mängib, aga seotud sellega, miks PC-versioon kiirelt kadus koos selle terve launcheriga reis. Taaskord koodisobrajad leidsid vanu asju sealt põhimõtteliselt. Nimetatakse seda, mis on see Holy Grail, va? Kus on kõik mingid arendajate kommentaarid ja siis leiti see hot coffee selle seksi minimängu mingid viited ja Jopp Antonio ja muusika, mis seal ei oleks tohtinud olla või noh, nagu et muusika oli olemas, aga seal nii-öelda välja lülitatud mängu siseselt. Siis mõtle, kui sealt oleks mingi arendajate mingid perepilte asju. Jah. No seal oli niigi nagu neid mingid kõreti veidreid kommentaare, mingid, kus oli mingi Brown Island on Vice City's või kuskil või kolmes või. Ja siis kood nimi Porn Island. Ja siis mingid tekstdokumente ja asju oli seal ka veel mingid täiesti lambi juuri, mis sealt leiti, et see oli päris naljakas. Plus siis jah, see, et mäng PC peal siis mõneks ajaks eemaldati ja vist inimesed ei saanud raha ka tagasi Seda ma ei tea, ma nii palju süvenenud, nüüd on tagasi. Aga kuna ta on vist tagasi, siis äkki sellepärast ei saanudki. Äkki oli võimalik. Et see clusterfuck oli päris suur seal. Ja siis juhtus ka see, et pommitati metakriitikus kasutajate hinnang on suhteliselt olematu vist GTA. See on alla ühe. GTA Trilogy metakriitik. See oli vist 0,8, oli viimati, kui ma vaatasin. Mis meil on siin? PC on näiteks 0,5. Kas me võtame siit näiteks järgmise PlayStation 4 0,7, PlayStation 5 0,8 ja kriitikute arvustusi on siin 12,61 näiteks. Switchi peal 0,5, Xbox One peal 0,4 ja Xbox Series X on 0,5 ja siis kriitikute arvustusi 4,59. Ikka väga madal. Ja, aga ega sa muud moodi ju ei õpi, raisk. Seda küll, jah. Kahjuks küll. Jah. Ja kui lõpetada nii-öelda shit show, võibolla ma ei tea, kas lõpetada ka jätkates ekskrementi esitlusega, siis Nintendo Switch Online Plus Expansion Pack oli suhteliselt halb, eelkõige siis Nintendo 64 mängud ja nüüd Doug Bowser ütleb, et jah, et nad võtavad tagasi siis, et väga tõsiselt ja otsivad viise, kuidas parandada sisu. Sisuks, aga hind, jätkuvalt see fucking hind. No seda nad tõenäoliselt ei paranda. See on natukene võigas. Ei, no väga tore, kui nad kuulevad, aga kuna tegemist on siiski Nintendoga, kes on Nintendo läbi aegada väga siuke nahaalne olnud, siis aga samas kõik arvastavad neid. Okei, mitte päris kõik, aga no ikkagi valdav enamus. Et siis on jah, siis nad saavad siukse nahaalid olla. No tegelikult, kui siin enne Battlefieldist oli ka juttu, et siis Battlefieldi see trial on ka arvustajatele veits pinnuks silmas on just tehniliselt katkiolekuga ja
kui ka see, et Battlefieldis vist oli olnud mingi Ukraina-Vene sõjale viitavaid elemente, mis nüüd tänaseks päevaks on eemaldatud. Nice. Ja, et, nice. Ütleme niimoodi, et nii palju kui ma seda Kotaku arvustust lugesin, siis põhimõtteliselt anti mõista, et natukene liiga vara ilmus Battlefield või noh, ilmub Battlefield 2042. Mm. Jah, seda vist räägite juba beta ajal ka mingid asju. No ütleme, et see beta juba siis, kui me, no sina ju mängisid ja Hallar ja mina mängisime, et juba siis ta oli siuke, et see asi... Juba siis ta oli siuke, et... Ja. Et ei ole vaja kiirustada. siia lõpu rõõmusõnum. Kas sa tead, et Nintendo Switchil on nüüd midagi uut? Ei. Twitch app. Ja, aga mitte Netflixi. No. Ah, ja kuredi Marvel's Avengers seda Spider-Mani näidati. Ubaai, oli see. Oops, see ei olnud üldse midagi väärt. Kas sa juba tormasid DLC-d ostma? Ei. Mis ei, see on tasuta. See on tasuta, jah. Aga... Oota, kas Avengers siis kõik lisad on tasuta või see midagi ikka pead ostma ka? Sa saad osta neid kredi mingeid enam ei saa, sest see ju pullit eraselt. Mm-hmm. Kiusamine töötab, aga sa saad osta neid kredi kostüüme ja mingid ressursse vajake või? Mm-hmm. Ma ei tea, ma olen kindel. Aga sa saad osta kostüüme. Absoluutselt ebavajalik. Jah, jah. See oleks nagu okei, kui see mäng oleks lõbusa. Mhm. Ja siis tahaks seda rohkem mängida, mille tulemusena ma vaataks neid tegelesi rohkem, aga kuna ta on tuim tampimine, siis ma ei taha neid tegelesi nii palju vaadata. Ja seega ei ole mõtet nagu raha raisata kostüümide peale. Just. So, it's... Ja see on ring. Mm-hmm. It's a circle. It's a circle. Need olid uudised. Yeah. Them's the news. Kas sul vaba mikri all on? Mul ei ole midagi väga. Mm. Sul on. Mis on südamel on? Mis on hingel? Ei ole midagi hingel. ei, ma tahtsin küsida, et sa ise vaad seda Eternalsit vaatamas käinud. Ma ei ole ikka jõudnud. Mm. Peaks küll. Aga nüüd praegu on pöffi. Ma ei ole nagu pöffi ka jõudnud. Praegu on Forza Horizon 5, et sorry poisid ei ole aega. Mm. On natukene olnud tööd ka. Mm-hmm. Aga nii on. Oot, sa pead ole pöffist osavad ma? Või... Ei, no keegi kohusta, mille. Mm, aga seal on mingid ägedad asja tundub olevat, jah. Mm. Ma vaatasin, kiidetakse sensor selline õudukas, mm-hmm. mis pidavad tuusolema, seda tahaks üle kontrollida. Ja muid asju ka. No selge. Aga seal vist oli mingi üks korea film kogu ürituse peale, see on nagu häbiväärselt vähe. Piinlik. Jah, vaadakus. Tahaks hea, korea asju. Kuidas koreakad viimasel ajal sarju asju teevad, mis on väga kvaliteetsed, siis tõesti, võiks nagu filme ka rohkem näha. Ta või, kus on? Aga selge, siis... Kas midagi? Tõmbame püksiluku kinni ja... Lähme koju Forzat mängima. Tavai, aitäh teile, kes te vaatasite, kohtume teiega juba järgmisel nädalal. Tšau!